yom. Ces yus pais ntawm qhov Zoom no, ces yus pais tiv ntej nyob no yom. Ces yus los tiv no rau, ces yus khiv laij ntawm MTE ua ntej. MTE ces yus ok os. Ces yus ok, ces yus pais tiv rau qhov ntawm no, ces yus ua thaub kav. Thaub kav tas ces yus pais tiv rau tom xooj ib, rau 15 no. Ces xooj no dab tsi tseem yog xooj ib thiab yom. Tseem yog ib ib thiab yom, kuv li khiv laij thiab na. Tseem yog ib ib xwb ces koj cia li enter nws tsis npuaj dab tsi. Ces koj mam li pais twb no li koj dab tsi. Ua kom tas tus ib no. Nyob no no. Ua kom tas tus me npuaj no. Koj tiv no ob lwm rau kom nws tawm no ces laij no ho. Ces koj rov qab pais kev toj pais, rov qab pais ntawm qhov Zoom no. Thov yus na. Ces koj pais, ces koj pais kev thib ob, M ob no koj kuj tsis, koj tsis tau npuaj tsis tau luam tsi yom. Nws yog nws tsis yog tus qub ha. Ua kav no yog qab pais no. Ces enter. Nej muaj tau cas kuv li? Nkag mas, tsis nkag siab mas saib hauv no mas. Kuv nkag kawg. Ces pais ntawm M peb peb na yom. Tab sis nws tseem yog nyob rau tus ib ces tsis tau npuaj dab tsi rau thiab. Ces enter. Ua kom tawm xim. Tsis ua kom tawm xim, nws ua kom, nej muaj tau cas kuv mas. Ces no pais M peb ib no yom. M peb ib ces nws yog xooj no. Kawm tiag tsis li mas peb no ciaj khov. Nyob twg? Nws yog los tom no yom. Ces nws yog los tom no ces nws yog npuaj ib, npuaj 100 los tom no yog npuaj 100. Tab sis ntshe yog ntawm ib no xwb. Npuaj 100 los? Enter thauj ib. Ces tsis txhob zoo npoo no, tsis txhob zoo no, npuaj 100, npuaj 100, npuaj 100, npuaj 200, npuaj plaub, peb. Ces npuaj plaub, npuaj tsib. Koj ua laij pom? Mam los ua, koj ua kuv thaij video ua tag kuv mam li ua no. Tus laij, laij no ces koj ua ces pais mas. Koj tev no, koj tev no ces koj tsis tag mas.